jaldi bhal kuri dibi, itu poisa para koina, itu dada Simi moi jun ke, David te itu hat te pongjai dibi, ena kurna hospital bhal wala te jai dibi, aro bhal hua din jaldi moikhan ke dikhabi koina dia ase. Tui ki kobo, David? Thank you de. See, David tu short short paina kotha kuri de. Hello guys, welcome back once again. David laga updates bishi dukh ena la khobor pa time te moikhan apni khan ke koi thaka nisna genuine patient hi uthabole moikhan try kuri ase. Etu nisna David laga case tu bishi serious hoina ena ekta thakise ki kidney duita bi bia hoina ase aru tai khan la background ma baba khan la koise koile farmer life ekta ase, tai khan la dukh khobor huna time te ena pongji kena apni khan opor te charity banabole shuru hoise. Jai ja nisna moikhan enika ahibole na pare. Aru this time te aru bishi komti ekta ahise ki moikhan ru video ena bana time te ekta satisfy na kura. Saimi Vlogs moi jun banaise. To moikhan bi etu patient pra stepping ekta lobole saman na aha pra to olop deri rakhi kena live moikhan charity aro jaise. Live charity ja time te apni khan ke pura transparency account te kiman ase, at the same time on the spot kiman ahise na, etu khan sob apni khan ke dikhai na ahise. So apni khan kiman manu di ase, moikhan etu ending video kile banai dile tu apni khan pra dia poisa tu mane hawa te jaise naki, etu bhabna na kuri kene. Kile ena bhabna kurise koile tu ahibole din karne moikhan kun ke etu initiate kuri ase, kunuba life bachabole try kura time te etu tu positive result nahobo. Etu karne tu transparency apni khan opor te, apni khan para kiman dina ase etu poisa tu, etu tahan la hat te hand over kuri di ase, aru kiman manu di ase, etu thanks dia karne hi aji la video tu etu banai ase de koina etu janai di ase. 83,291 etu poisa tu iman enika ahina ase, etu ama baba khan te tahan te hand over kuri dibo. Hope kuri ase ki etu la poisa para stepping shuru hobo aru ahibole din te bi ami khan la blessing hodai lagi ase koina etu janai di ase. Etu ama hat te di di ase de. So etia tahan la kotha olop hunibo ki tahan la plan kine ase aru aji yate ghor te ghurai na ase. Etu kile ghurai ase, bhal hoina ghurai ase na, mane dusra program ekta ase na, etu sob tu tai la ma baba khan la hat para hi etu kotha tu hunibo. So baba, etu David laga apni update olop dile bhal ase. David la case tu condition tu enika ase. Aman hospital te aji tak thakibole thaka tu aman toka poisa short hoi jaise. Tate khali medicine hi nohoi, khai kena ei thakibole rat din bhuibole thakise, etu para toka poisa short howa para tai la ghor te ghurai kena upai na thaka para olop din toka poisa bisari kena aro toka poisa bisari dukh howa para ahi kena ghurai ahi kena buha ase. David bhal howa para nohoi, etu upai na thaka para ahi kena buha ase. Acha, acha. Aru etu David la case tu etia kinika koise doctor khan para? Doctor khan para tu kidney duita bi tai bhal nai. Suspect ase, etu kidney ekbar bhal para sabo. Etu soa pasot te aru tai laga result tu ulabo, enika hi ase. Acha, ketia sabole koi ase doctor khan? December 14 tak to sabo aru tai test kuribo kidney aru test kuri kene aru result aru sabo, enika. Acha, acha. Etu poisa tu apni khan ke update dia nisna bishi short jaga te hoi jaise. Etu karne cousin la ghor te ghurai na thaka tu ami khan opor te etu janai di ase. See, 1000 pabole bi bishi tan ase, hawa la poisa ekta. Mane alag jaga ekta para tu free para tu kote bi napai. 10,000 pabo karne moikhan public khan howa para tu iman dukh ase. Aji moikhan karne, David karne koina video ketia Saimi Vlogs moi jun banaise, bishi manu morom kurise. Aru etu poisa tu dusra poisa nisna nohoi kena, mane forcefully lua ekta poisa nohoi. Nohile etu jaga para chor kura poisa nohoi. Willingly kunba di ase etu manu with prayer, moikhan ke etu bacha ke morom lagi kena, tahan bi etu bimar bhal hoile bishi bhal, etu bacha life bacha ke moi bi ekta part ekta lobo koina dia la poisa ase. To tai khan opor te apni ki koi dibo ase, father? Ami David naam te kiman jun para family manu khan, kokai khan, kiman jun para moikhan Naga manu modot pati kurise. Kunuba pratana para, kunuba toka poisa para, kiman pare kene modot di ase. Bishi khushi paise, bishi thank di ase. So, itya moikhan la viewers khan, Saimi Vlogs la bi viewers khan na, si both team para ase. Tai la channel te bi jaise, etu video update di ase, moi la channel te bi etu di ase. So, milai kene etu poisa dia manu khan ke ama as David mother, apni tahan ke kinika kotha koi dibo? Ami viewers khan ke kobole mon hoto, aji apni khan para prarthana kuri na dia poisa para David laga bemar toh pura bhal kuri dibi koi kena aro bi prarthana para modot kuri dibi koina. Thank you so much. So David, see, itu poisa sabi apni ke dia ase itu. Iman manu khan na, didi kokai khan na, baba ama khan, Naga manu khan de. Iman dur dur pra na David bimar ase o koa time de. Aya, David bimar toh na jaldi bhal kuri dibi itu poisa pra koina itu dada Simi moi jun ke. David te itu hat te pungjai dibi ena koina hospital bhal wala te jai dibi aro bhal howa din jaldi moikhan ke dikhabi koina dia ase. Tui ki kobo David? Thank you de. See, David to short short paina kotha kuri de, tate porta khushi la mon pra hi koa ase. To thank you koi dia ase. Tai la hat te etia poisa apni khan dia to hawa te jaise neki? Nohile itu poisa moi pra dia poisa to kot te jaise na confuse nohobo karne prarthana kurina dia aro prarthana kurina modot kuri dibi. Poisa ekla pra kam tu nacholibo, hoile bi Isor la morom moikhan logot piche kurise koile hi tai success hobo. Etia bimar baba pra updates kura nisna completely bhal howa nai. Etia bi takhan ke bishi mane modot laga ekta jaga te etu hunibole pari ase. Etu karne apni khan la prarthana aro support to David life bishi bhal etia normal te moi kina birai ase, apni khan kina thaki ase, etu jaga te pongjai dibo karne to apni khan la support hodai lagi thakibo koina viewers khan opor te etu janai di ase. Tahan la account kunuba etia especially charity jabi, moi jun updates jabi, etu bi happen kuri thake. Moikhan charity ja time te moikhan experience kura to half of the month te jaise koile to tanga napai na thaki na dibole mon khan bi dibole napara jaga te etu pongja bi moikhan eni dikhi thake. Aro end of the month dise koile etu jaga te olop bishi mane moikhan positive result aha bi thake. So etu time te takhan te modot kurile mon ase hoile bi dibole nathaki kena ena mon dukh kuri kena etu jaga te napongja jaga thakise koile takhan la account, ama or baba la account te moi attach kuri di ase. Sami Vlogs la channel te bi ena attach kuri ase. Apni khan kon modot kurile mon ase, etu bacha ke morom kurise koile to apni khan aro modot kuri kena aro prayer kuri kena support kuribo paribo koina. Aji alag alag jaga te birai na ase, apni khan bi jani ase ki dukh bi bishi pai ase hoile bi etia last time hi mane live video Sami moi jun bi log pabole para nai ki nichu nichu kam te busy na koina live jiri bi ja bishi de aji hi update dibole pongjibole pari ase koina. Sob manu ke kiman manu prarthana kurina modot kurise, video link share kurina modot kurise, poisa dorkar pra modot kurise, apni khan ke mon pra David la family members khan, Sami Vlogs moi jun la side pra thanks di ase. Itu dia karne koi kena itu lobi de koina khorai dibole tu kun thakibo hoile bi moikhan sob la prarthana apni khan opor te aji apni kiman di ase itu opor te Isor pra bless kuri dibi koina hodai prarthana kurina moikhan bi modot kuri thakibo de koina itu janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you next video.